Комиысь творческӧй десант мӧдӧдчис Ровеньки карӧ. Та йылысь «Юрганлӧн» веськыд эфирын висьталіс культура министрлысь удж вӧчысь Мария Балмастова. Юралысьлӧн корӧм серти Комиысь артистъяс дасьтісны гастрольяс, мый котыртасны тайӧ карас. Февральын Ровенькиын олысьяс донъяласны аканьяслысь театр. Сэк кості Комиын юргас «Танцуй и пой, моя Россия» конкурслӧн бӧрйысян тшупӧд. Сідзжӧ министрлысь удж вӧчысь висьталіс, мый «Культура» нацпроект серти регионын выльмӧдасны нёль музей. Три музея будут оснащены, и четвёртый музей техническое оснащение получит. Выльмӧдасны нёль музей, на лыдын национальнӧй, Воркутаса чужан му туялан музей, федеральнӧй шӧриныс сьӧмыс воис 15 процент вылӧ унджык, 162 миллион весьтӧ восьтам нӧшта кӧкъямыс модельнӧй библиотека. Судзӧдам автоклубъяс да велӧдчанінъясӧ шылад инструментъяс. Федеральнӧй уджтас подулын 13 муниципалитетын выльмӧдасны 29 культура шӧрин. Тайӧ югзьӧдан да шылад оборудование, а сідзжӧ жыръяс дзоньталӧм.